Dyma Owen o bell. O, trio bwydo Evans, a mae trwodd yn erbyn y gol. Yr ergyd i'r rhwyd ochr. Ond dyna gyfle arbennig i gwr sydd wedi sgori tair mewn tair gêm. Mae ar dan. Yn syml. Ond yw Evans ddim yn cam sefyll. Cyfle arall! Yr ergyd mas am y dafliad yn y pen draw. Harry Arneson. Bwydo Lewis. Johnny Evans yn y canol. Canavan, ymyl y cwrt. Arneson yn y cwrt. Canavan, unwaith eto ar ergyd. Digon o grysau gwyrdd yn ymosod. Mae'r ergyd o bell. Mae'n un pwerus gan o Lewis. Reynolds at Owen. Wood sy'n cwrsa'r bel. Wedi gwneud yn dda fyna. Cadw'r bel yn fyw a'r croesiad i'r canol am yr effel i penio mewn. Mae'n dathlu ar ymwelwyr ar y blaen. Byddai rhaid cwestiynu penderfyniadau Bradford yr amddiffynwr ar yr yslis y fan hyn. Ond fe nath Nathan Wood yn arbennig o dda i ddwyn y bel a'r croesiad yn berffaith. A rhediad Raffel yr un mor berffaith. Davies i'r canol, Georgievski a'r peniad, mae hwnna'n wych. Mae gwrth lleiar y ca yn dangos i ddoniau, y croesiad yn berffaith. A Costa Georgievski yn diac rhag i amddiffynwyr a lliwio hwnna heibio i'r golwr. Ac mae Aberystwyth yn suddo. Mae hwnna'n bel dda. Raffel ar ymyl y cwrt, aros i'r bel lanio, mae'n tanio! Mae'n llydan. Mae'r cyfle am ail yn diflannu. Bela dros ca tuag at Georgievski eto. I fentro falle yn erbyn yr amddiffyn. Mae wedi croesi Pian Beregles. O, mae hwnna oddi ar ben Jack Rimmer yr amddiffynwr. I gifyn y rwyd, trydydd Pen-y-bont. Y triphwynt yn saff os bosib. Pel dda. Yn darganfod Darlington yn y canol sy'n ei lled iddi mas at Flint. Aberystwyth yn ymosod. Trio creu rhywbeth, rhyw gol gysur efallai. Y peniad yn erbyn y bar gan Darlington. Mae Aberystwyth wedi creu cyfleon eirydd ar y degau.